Eigyamcha, nangi oina nanakta leibase. Mapu mana punchi chupa leiga tamamda male. Adubu Eigyamcha, aina lanthokdabi oibase lale ko. Nang engonda suwaragano. Inama, kaidorage? Tumningaba? Keshu tawdeda. Hakchang se ngamdaba. Adu Eigyamcha dadi harba. Kaidowe haiduba. Kay wano? Keshu nateda. Amadu tayraba. Kasnate! Yari bima. Nang hayang tusan sa tunatro. Chattoy ni kaino? Sango song, salo song. Tenge ba, salo ba. Inama ka ngahak lagi ka kaino? Nanamaga ne, wari ngakta sana hoge ba. Yare Eigyamcha changu kaino? Ay budi sanga daw ni. Sanga mo ba na, nanamaga wari ngakta sana ge ba. Haima. Sanggalose. Kaino sina? Ngayak ko tagi ba? Karino, angang macharo nang se. Mani. Ay na mapawid si Faudi. Ay nagragang sasagya.
Cha, ai wa amta haigena matang chari kansida. Hayu kaino. Handakti ishasu yam nungaite. Eigyamcha, Ngakho ne. Akhoi office ki room sa tawle nang yawgera. as yaroida. Yumsina kana lehawdoino. Adu susumini. Ai di sa tabaya aroi. Ado, ai je kyam nushige. Aina nushibay natro. Nanagta lingna leise. Ado Eigyamcha, aina shikrasu. Aida Eigyamcha managta dum lingna leidoine. Kay gisidiba nang dia. Sirasune, punna siminani. Ingasune, punna hingminaduiba. Tunggese. As tumakan wayaba. Aina ngaktang keja tawbusida. Ngandiba. Yare, tomorrow amta. Shom langina. Eigyamcha, nangi nungaibana aigi nungaiba oigeko. Aduga aina lapthokiba mikupto. Eigyamcha, nang aingonda waragunuko. Aigi isana naramse. Masi fawba nang hayaninggeko. Sese, ahamba yam thangachi. Sis. Asuk khabajibu thakni thaiba khoijini ngai si. Tokpare. Sochte bu kyam wali gene. Kedoroge pare. Kesto deta. Pare. Nang nupido hainingdeda. Angbu oidu mandene. Khaigi khaine tokroda. Ito, migi yung kaina ba siningan? Era itaw nansu. Aiga sum khangna begi haibani kaino. Se thaksan jise. Amagai chalo. Pare, yamli tak chalo nuko. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ
ꯑꯃꯣꯠꯄꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯐꯝꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ Paria. Vamos. Paria. Asuk lu na tinaraga. Na dumay tayo kay gino. Robinson. Nang shu. Yutapam sida atong bawa tong angano. Migi mong kaya na ba siningano? Pare, I am Lal. I am Tangapio. Kaidore hasi polo center de. Ay bong ne. Walking chalor halaga ne. Irul sa bulo ra banesh. Ado nang muna sa ngam da bro. Kista da phi ke suram bane. Se phi honguge. Ngai ko. As. Phi do ay ka humina ka tiya da bro. As. He. Irang Eigyamcha. Eigyamcha. I am the Tilulao. Kai dunu. Iman nabi birthday ni karinu. Oh, nang lo ra ba natro. Lu de phane song to ga. Hoy, la kay salam. Ngayhak romance to wasida. Cha. Amta ngay ko ba? Cái hai cái tầm nào? Ay siombu. Kay daw no sida. Cái em tàu gì ta? Kay di no lang na. Ay bro. Ay kaksindag. Sang sira. Ingdra.
ꯉꯥꯏꯈꯣ 이bungo디 hꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯅꯃ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯗꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯅ ꯁꯤꯖꯟꯅꯒꯗꯧꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯦꯊꯁꯟꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯨꯔꯤꯒꯦ ꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯁꯖꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦꯀꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯦ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이반이 소파한다기 아마 요가 누가이나 레랄로 세 ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ 이몽식이 이네 ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯤꯔꯣꯟꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ Eigyamcha numit kyanimuk leidoino Numit marini mangani mukti dek tong mali. ai pau nungaibam tambige tawbane Adubu kaino. Huji dum hayu kaino. aiga hoi ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯕꯨꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯗꯥꯏꯚꯣꯔꯁꯀꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯊꯝꯃꯦ ꯊꯝꯃꯦ Kaino sum kainoma irambane Inamma
ꯐꯤ ꯅꯨꯡ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ. ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦꯕ. ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ. ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦꯕ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯎꯀꯣ. ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ. ꯍꯦ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯦꯆꯤꯟꯂꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯅ. ꯐꯖꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯒꯠꯇꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ. ꯍꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏꯅ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯁꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯃꯨꯠꯅꯅꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨ. ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ. ꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯈꯔ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯇꯝꯆꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯗꯅꯤ. ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯕ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕꯩꯅꯤ. ꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯟꯁꯤꯁꯦ. ꯁꯦ, ꯏꯖꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯇꯥꯎ. ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨꯗ. ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯌꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯦ, ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯣ. ꯁꯦ, ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯀꯣ. ꯁꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯦꯕ. ꯊꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯊꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯏ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ. ꯗꯦꯕꯗꯥꯁ ꯄꯥꯔꯠ 2 ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯡꯅꯕꯗ.
ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏꯒ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯦ Inama, luhongbudi hongbigano. Ningthijana akhoi puna leiminabada ai kaisu haigadam nati. Yumsida makhoi ani leiminakhibada ai isana yai. Aduga aigi nupana topa nupi amga luhongba haibadudi ai yajaningde. ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯡꯗꯨꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗ ꯀꯩꯅꯦꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯔꯤꯒꯦ Aisu yumsige maune. Aigisu right yam lei. Nupi amagi awabasu udaba. Aigi migi khaiba. Aigi haibasine na luba. Magi damaktane khanduna lakliba midudadi minai oina sijinage habdudi laloitra. Inamana khanjariba mauduna lakpa matamda inamana khanjarido thungani haibadi thajade. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯛꯁꯤꯗ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ Aibu yumsida mapa satre haiduna langthokrabasu khudimukti nangina nana aigina ipuruba mahaknasu khangbani aina kanagi asoiba kanagi aranba karigidamak mapa satabano haibadusu mityeng famdi pambiduni pambidubu senariba lekom somliba misaktugi asoibadi udra male Hoi, pare. Munna de khanbiyo inama. Inama sunupini. Awabo khitangdi ubipam thoe. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯅꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ Imungsida aina tu soma sona hingadaba nati. Aisu aina ngamba honarakani. Yingbiyo.